Il trace sur le monde, il trace sur nos mondes, il trace sur nos cœurs. Ça tape à chaque seconde, ça tape à la ronde, ça tape, tape à pas d'heure. Accoudé au café devant mon ristretté, je ne peux que constater la laideur. Faut-il être fada pour n'y voir une nada? Ou simplement regarder ailleurs? Croire que les poudreries ne sont que poudre aux yeux est une grave erreur, car les erreurs du passé, on cesse d'y penser, et puis on les cumule jusqu'à être acculé, jusqu'à ce qu'ils drachent sur le monde, ce qu'ils drachent sur nos mondes, ce qu'ils drachent sur nos cœurs. Mais force est de constater que quand ça nous touche de près, bah, on est prêt à y aller, parce qu'avant, on n'est pas prêt à vouloir tout sacrifier, pour qui, pourquoi, comment. Comment peut-on savoir qui sont les bons et les méchants? À qui faire un procès? Aux Bourbons? Aux croyants? Je n'ai que mon stylo comme c'est l'arme à la main, ouais. C'est peut-être jouer les bobos et qu'il n'en reste rien, mais j'ai beau donner ma voix, ils ne l'entendent pas. Peut-être parce que ça les renvoie à l'idée de mea culpa. Et ils drachent sur le monde, ils drachent sur nos mondes, ils drachent sur nos cœurs. Les uns rêvent de l'Europe, les autres du Québec. À chacun sa carotte, à chacun son cake-cake. La quête d'une vie meilleure. Maybe, peut-être, Bélec. Mais à la course au bonheur, doit-on la jouer sous l'eau? Se lever de bonheur, oublier les poteaux? Doit-on être bien né pour être champagné? Oublier qui on est pour être ce qu'on a? Alors, appelons le grand dépanneur, parce qu'ici-bas, le diable aussi a ses apôtres. Qu'on me donne une lumerotte, une lueur à partager avec les autres. Car il drache sur le monde, il drache sur nos mondes, il drache sur nos cœurs. Mais les grands, ils disent même qu'ils nous ont compris et qu'ils sont à même de régler nos problèmes, mais j'ai comme un goût salé devant ma lucarne. Les déjeuners en paix ne sont pas au programme. On table sur la chic, le sang et les monards. On s'efface pour un chèque, les puissants, les bobards. Et en attendant...